بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нилъеца цӀалулаго ШархӀу Сунна, имам Аби МухӀаммад ХӀасан ибн ГӀали ибн Халаф аль-Барбагьари. 329-абилеб соналъ гьижрияв жив хварав. Нилъ щвана «والقرآن كلام الله» абураб бакӀалде. Ай Аллагьас абула буго, имам Барбагьарияс абула буго: «والقرآن كلام الله», Къуръан буго Аллагьасул калам. Ай Къуръан Аллагьасул калам бугела абураб рагӀиялъул магӀна буго, Къуръан буго Аллагьасул калам жиб бижараблъун жиб гьечӀеб. «وتنزيله», хӀакълъунго Къуръан рещтӀиги, ай Жабраил малаикас аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде, гьаб Къуръан рещтӀиги, «ونوره», гьелъул нурги, ай Къуръаналъ бихьизабулеб хӀакъаб нурги, кинабниги гьеб, «ليس بمخلوق», бижараблъун гьечӀела абула буго имаму Барбагьарияс. Гьеб буго гӀакъидату агьлу-сунна вал жамагӀаги, жамагӀаталъул игӀтикъад. Щия гуронани Къуръан буго Аллагьасул калам, Аллагьасул каламги букӀуна къадимаб, гьеб букӀунаро бижараблъун, щия гуронани Аллагь къадимав вугелъул, каламила абураб сифатги Аллагьасул калам бугелъул, кинабниги Аллагьасул каламги, кинабниги Аллагьасул сифаталги къадималги руго. Гьел цингиги нилъеца кидаго гьаб Къуръаналъул калам кӀиде бикьизеги бикьоларо, цо-цо бидгӀияб къокъабаца бикьулеб гӀадин. Кинаб къагӀидалда? Цо-цо бидгӀияб къокъабаца абула, хӀакълъунго Къуръан бикьолела кӀиде, лафзиябги магӀнавиябги. Ай лафзиябги магӀнавиялъулги магӀна щиб? Лафзияб буго аби, гьаб кӀалдиса бачӀунеб реч, магӀна буго долъул смысл кьей. Ай цо-цо бидгӀияб къокъаялъ абула, хӀакълъунго Къуръаналъул магӀна бугела ТӀадегӀанав Аллагьасдасан, амма гьелъул аби, рагӀаби ругела аварагасдаса, гӀалайгьиссалату вассаламасдасан. Амма гьеб буго къосараб мнение, хӀакъ, агьлу-сунна вал жамагӀаталъ абула, салафацаги абулаан, хӀакълъунго Къуръаналъул магӀнаги, Къуръаналъул лафзги буго ТӀадегӀанав Аллагьас Жабраил малаикасухъе кьураб, Жабраил малаикас гьединабго къагӀидалда МухӀаммад аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе кьураб, цинги МухӀаммад аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, асхӀабзабазухъе кьураб. Ай, гьеб буго ТӀадегӀанав Аллагьасул лафзги, ТӀадегӀанав Аллагьасул каламги, гьелде гьединаб къагӀидалда нилъеца иманги лъола, Къуръанги буго Аллагьасул калам къадимаб, жиб бижараблъунги гьечӀеб. Амма гьеле гьеб Къуръан бижиялъул гьеб хӀалбихьи букӀана гӀалимзабазе бусурбабазул хан Маъмун вугеб мехалъ, гьединго МугӀтасим вугеб мехалъ, гьединго Васикъ вугеб мехалъ, гьав лъабавго бусурбабазул халифалъун вугеб заманалда букӀана бусурбабазде тӀаде имтихӀан гьаби, хӀалбихьи гьабула, Къуръан бижараб бугела абейила абизеги абун. Гьеб хӀалбихьиги бусурбабазда тӀад букӀана 16 соналъ, гьеб хӀалбихьиялде гъорлъе ккана кӀуди-кӀудиял имамзабиги, имам АхӀмад ибн Наср, гьев шагьидлъула гьеб бакӀалдаги, амма имам АхӀмадица сабруги гьабула, гьелцингиги абула буго салафаца, хӀакълъунго имам АхӀмадица гьабунила цонигиясда гьабизе кӀолареб сабру, хӀатта цо-цояца абула буго, Бану Исраилалъул заманалда имам АхӀмад вукӀаравгӀани, гьев авараглъун вукӀунагӀанила гьес гьабураб кӀудияб сабруги бихьун. Инсанас Къуръан бижараб бугела абунани, гьев инсанги кафурчи вуго. Гьединго лъазе кколеб жо буго цоги, вакъифайила абулелги рукӀуна гӀадамал. Вакъифа щал? Вакъифал руго жадаца Къуръан махлукъаб, бижараб бугелаги абулареб, Къуръан бижинчӀеб гьечӀелаги абуларел. Ай гьоркьор чӀарал гӀадамал. Ай щаклъиги ккун гьоркьор чӀарал гӀадамал, гьел гӀадамазул хӀукмуги буго куфру, гьединго Къуръан бижараб бугела абулел гӀадамазул хӀукмуги буго куфру, нилъеца абизе ккола, Къуръан буго Аллагьасул калам, жиб къадимаб. Хадуб абула буго имам Барбагьарияс: «لأن القرآن من الله», щия гуронани Къуръан буго Аллагьасдасан, «وما كان من الله فليس بمخلوق», Аллагьасдасан бугеб жо бижараблъунги букӀунаро. «وهكذا», гьадинаб куцалда, «قال أبونا مالك بن أنس», Малик ибн Анасица, ай имам Маликица, гьединго салафазул гӀалимзабацаги, «وأحمد بن حنبل», АхӀмад ибн ХӀанбалицаги абуна гьеб, гьебги рехсола буго Усулу Суннаялда. وفقهاء قبلهما وبعدهما, хӀалъунго имам Маликидаги имам АхӀмадидаги хадур рукӀаралги, цере рукӀаралги киналниги фукъагьаацаги, гӀалимзабацаги гьединаб къагӀидаялдаги абуна, ай гьеб бугела Аллагьасул калам. والمراء فيه الكفر, ай Къуръаналда дагӀбади кафурлъиги буго. Ай, аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадис буго гьаб Аби Гьурайрадасан бицунеб, аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас абула буго: «المراء في القرآن كفر», хӀалъунго Къуръаналда дагӀбади, Къуръаналда жани дагӀбади, гьеб куфру бугела. Кинаб къагӀидаялдаха Къуръаналда жаниб дагӀбади куфру букӀунеб? Гьениб кӀиго батӀияб къагӀидаялда гьабула буго гьелъул магӀна гӀалимзабаца. ТӀоцебесеб магӀна гьелъул буго, Къуръан махлукъаб буго гьечӀо абун гьеб дагӀбади бугела куфруяб дагӀбади, хӀалъунго Къуръан бугела каламуллагь, гьечӀелагоан Аллагьасул калам гьечӀелагоан ялъунани, гьеб бижараб бугелагоан дагӀбадулев чи, гьев уже куфруялде кколила абула буго, гьеб буго тӀоцебесеб магӀна. КӀиабилеб магӀна, Къуръаналде данде, Къуръаналъул цониги жо отрицатьги гьабун, дагӀбадила вугев чи, гьев куфруялде кколила абураб буго гьалъул магӀна, щай гурун ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда абула буго, гьел кафурзабазул хӀакъалъулъ, гьединал гӀадамазул хӀакъалъулъги абун: «ولا يزال الذين كفروا في مرية منه», ай, тӀасан унарила гьединал гьел кафурал гӀадамал Къуръаналда щаклъи гьечӀого. Ай, кидаго гьел кафурал гӀадамал рукӀунила Къуръаналде щаклъиги рекӀелъ бессун, дагӀбадила Къуръаналъул гьединаб муташабигьал аяталги росун гьединаб къагӀидалда. Ай гьеб Къуръаналда жанир дагӀбади, гьебги кафурлъи бугела абула буго, гьелъ Къуръаналда жанир дагӀбадиялдаса нилъ рикӀкӀалъизеги рикӀкӀалъила. Амма гьаб бакӀалда жаниб мурад гьечӀо ахӀкамада гъорлъ дагӀбади, гьаб бакӀалда жаниб мурад буго гӀакъидаялда хурхараб жоялда дагӀбади. Хадуб имам Барбагьарияс абула буго: «والإيمان بالرؤية يوم القيامة», гьединго агьлуссунаялъул игӀтикъадалдасан буго ТӀадегӀанав Аллагь къиямасеб къоялъ вихьолела абураб. Ай ТӀадегӀанав Аллагь къиямасеб къоялъ вихьизе вуго инсанасда жиндирго бетӀералда бугеб кӀиябго бералдалъунила абула буго гӀалимзабаца, щай гурунани гьаниб хадуб Барбагьариясги абула буго: «يرون الله», Аллагьги вихьизе вуго гьезда, «بأبصار رؤوسهم», бетӀералда бугеб беразда. Ай Аллагь вихьизе гьечӀелан къиямасеб къоялъ абурал гӀадамаздасан ккола шигӀиталги, хаварижалги, мугӀтазилиталги. ХӀакълъунго гьез Аллагь вихьизе гьечӀела абиялъул хӀасилги буго, гьез абуна, гьа, Аллагь вихьолела абунани, гьелъул магӀна бугела нилъеца Аллагьасе определённый мухъ рахъ кьей, ай Аллагьасе къаркъала кьей. Ай гьез байбихьана жадарго гӀакълуялда борцине Къуръанги хӀадисги, гьеб жадарго гӀакълуялда борциналдалъун гьединаб бидгӀаялде, гьединаб къосиналде гьелги ккана. Гьел цингиги ТӀадегӀанав Аллагь къиямасеб къоялъ вихьизе гьечӀела абурав инсан куфруялдеги ккола, щай гурунани мутаватирал хӀадисал руго ТӀадегӀанав Аллагь къиямасеб къоялъ бусурбабазда вихьизе вугела абураб. «وهو يحاسبهم بلا حجاب ولا ترجمان». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас хӀисаб-суалги гьабизе буго щивав инсанасе, гьев инсанасда гьикъизеги буго, гьев инсанасда гьикъулеб мехалъ Аллагьасдаги гьесдаги гьоркьоб пардавги букӀине гьечӀо, гьев инсангун ТӀадегӀанав Аллагь кӀалъазеги вуго, ТӀадегӀанав Аллагь гьев инсангун кӀалъалеб мехалъ, ТӀадегӀанав Аллагьасдаги гьесдаги гьоркьоб переводчикги вукӀине гьечӀо, ай ТӀадегӀанав Аллагь кӀалъазе вуго гьев инсангун, гьев инсанасда бичӀчӀизеги буго гьеб кӀалъай. Ай гьелде нилъеца иманги лъола. Хадуб абула буго имам Барбагьарияс: «والإيمان», иман лъейги, «بالميزان يوم القيامة», цӀадирабазда къиямасеб къоялъ букӀине бугеб, «يوزن فيه الخير والشر», жиндалъун борцунеб лъикӀлъиги квешлъиги, гьелдеги иман лъола нилъеца, «له», гьеб цӀадирабазеги букӀине буго, «كفتان», кӀиго цӀалеб жоги, «واللسان», мацӀги. Ай кӀиго цӀалеб жо нилъеца абуна, кӀиго гьадинаб цебе букӀараб весаби гӀадинаб кӀиго тарелка бугеб, ай гьединаб цӀадираби рукӀине ругела гьенир. Гьаниб бачӀина буго, цӀадирабаца цӀалела инсанасул гӀамалила абула буго. Кинаб къагӀидаялда щиб жоха гьев инсанасул цӀадирабада цӀалеб, гьениб гӀалимзабазул агьлу-суннаялъул буго лъабго рагӀи. ТӀоцебесеб рагӀиялда абула буго, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас цӀала гьев инсанасул лъикӀлъи хъварабги, квешлъи хъварабги тӀанчал. Гьелъие далилги буго хӀадису битӀакъа. ХӀадису битӀакъа щиб хӀадисха гьеб? Гьеб хӀадис буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, тӀадегӀан ай къокъаб къагӀидала гьеб хӀадис. ТӀадегӀанав Аллагьас къиямасеб къоялъ гьев инсанасда бихьизе гьабула гьесул квешлъи хъвараб 99, 99 тӀамач бераздалъун рагӀал бихьулареб. Гьеб тӀамач лъола гьез цояб рахъалда, цогияб рахъалда лъезе бачӀуна гьитӀинаб тӀамач, гьеб гьитӀинаб тӀанчидалъун гьел киналниги тӀанчадасан гьеб гьитӀинаб тӀамач бакӀабги батула, гьелдалъун гьев инсан алжаналдеги уна. Гьаб хӀадисалда баян гьабула буго, ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб къиямасеб къоялъ цӀадирабада тӀанчадалъун цӀазе букӀин. Гьеб буго тӀоцебесеб рагӀи. КӀиабилеб рагӀи буго, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас гьел гӀадамазул гӀамалал рорцонила абураб. Щиян гьелъие далилги буго аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадис, аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас абула буго: «كلمتان خفيفتان في اللسان», кӀиго рагӀи буго бигьаяб мацӀалдалъун абизе, «حبيبتان إلى الرحمن», ТӀадегӀанав Аллагьасе жиб кӀиябго бокьулеб, «ثقيلتان في الميزان», жиб кӀиябго цӀадирабада захӀматаб букӀине бугеб. Ай гьаб бакӀалъ жиб кӀиябго цӀадирабада захӀматаб букӀине бугеб, бакӀаб букӀине бугеб, гьале гьаб хӀадисалда бугеб гьаб рагӀиялдалъун абула буго гӀалимзабаца, ай гьев инсанасул гӀамал цӀазе бугела. Гьеб кӀиябго рагӀиги «СубхӀаналлагьи ва бихӀамдигьи, субхӀаналлагьил гӀазим» абураб буго. Лъабабилеб рагӀиялда абула буго, ТӀадегӀанав Аллагьас цӀадирабада гьев инсан живго цӀазе вугела абула буго. Ай кин, далил щиб гьелъие? Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, хӀакълъунго кьарияв чи вачӀинила къиямасеб къоялъ, амма ТӀадегӀанав Аллагьасда цеве гьев кьарияв инсанасул цӀай букӀинарела кӀараялъул кваркьиялъул гӀанисебцин. Гьединго цоги хӀадисги буго, дол асхӀабзаби, радияллагьу гӀанхум, релъанхъараб мехалъ, ГӀабдуллагь ибн МасгӀудил дол хӀатӀазул тӀеренлъиялде, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула, нуж гьесул хӀатӀазул тӀеренлъиялда тӀадищ релъанхъила ругел, валлагьи, ТӀадегӀанав Аллагьасда цебе гьесул кӀиябго хӀетӀе буго Жабалул УхӀуд гӀаниб кӀудияб, ай гьединаб цӀай бугеб бугела гьесул гьеб гьитӀинаб хӀетӀе ТӀадегӀанав Аллагьасда цебейила абула. Абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. Ай гьаб лъабабго рагӀи буго гӀалимзабазул, щиб жо инсанасул цӀазе бугеб къиямасеб къоялъ гьел цӀадирабадайилан абураб бакӀалъ. Гьелцинги Ибну ХӀажар ГӀаскъаланиясги абула буго, Абу ИсхӀакъу Заджжаджияс абунела, хӀакълъунго агьлу-суннаялъул гӀалимзабазул ижмагӀ ккана цӀадирабада иман лъеялде. Ай гьединаб къагӀидалда цӀадираби къиямасеб къоялъ рукӀиналде нилъецаги иман лъола, гьеб отрицатьги гьабуларо нилъеца, щия гуронани, гьелъул хӀадисалги рачӀун ругелъул, гьелде ижмагӀги ккун бугелъул салафазул. Хадуб бачӀинаб буго, «والإيمان بعذاب القبر», иман лъейги хабалъ гӀазаб букӀиналде, «والمنكر ونكير», Мункар-Накирасдеги. Ай, «والإيمان بعذاب القبر», гьаб бакӀалъ абула буго, хабалъ гӀазаб букӀиналде иман лъейги. Хабалъ гӀазаб букӀин, ялъунани хабалъ инсанасе лъикӀлъи букӀин, эркенлъи букӀин, гьелъул хӀадисал рачӀун руго мутаватираб куцалда. Мутаватираб куцалда рачӀун ругела абураб рагӀиялъ магӀна буго, ай, гьеб отрицать нилъеца гьабизе бегьуларо, гьеб отрицать инсанас гьабунани, тӀубараб къагӀидаялда гьев инсан куфруялде ккейги. Амма доба бачӀинаб буго, ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб хабада жаниб инсанасе, гьесул къаркъалаялъеги рухӀалъеги иш гӀазаб кьолеб или кинаб къагӀидалда сундуе гӀазаб кьолеб? Гьениб агьлу-сунна вал жамагӀаталъ абула, ТӀадегӀанав Аллагьас инсанасе хабалъ гӀазаб кьезе буго рухӀалъеги къаркъалаялъеги, амма цохӀо рухӀалъе кьезе бугела абурал гӀадамал, гьел гӀадамал руго бидгӀиял гӀадамал, щия гуронани, гьел гӀадамаца салафазул нухалдасан цогияб нух ккуралъул. Амма доба бачӀуна суал: инсан хабалъ лъечӀо, хабалъги лъечӀого хварав инсан или мориялде рехана, или моргалда вуго, или хабалъ лъечӀо дов инсан къокъаб къагӀидалда, дов инсанасе гӀазаб букӀонищ, гьединго лъикӀав чи вугонани, нагӀим букӀонищ хабалъ? БукӀонила абула буго ТӀахӀавияс жиндирго тӀехьалда жаниб, гьелде иманги лъола Агьлу-сунна вал жамагӀаталъ. Гьединав къагӀидалда хабалъ вугев чиясда рагӀунищ рагӀунарищ абураб тема, гьеб темаялдаги хилаф буго гӀалимзабазул, лъабго рагӀи буго, тӀоцебесеб рагӀиялда абула буго рагӀунила, кӀиабилеб рагӀиялда абула буго вообще рагӀунарила, лъабабилеб рагӀиялда абула буго рагӀунарила, амма рагӀунеб положение букӀунила, ай цо-цо бакӀал рукӀунила рагӀунел, кинаб бакӀал, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда бицараб, гьебги буго бищунго лъикӀаб мнение гьеб бакӀалда. Гьелцингиги нилъеда гьаниб бакӀалда нилъее хӀасиллъулаги буго, инсанасул рукъ букӀуна лъабго, гьаб дуниялалда бугеб рукъги, гьаб дуниялалда бугеб рукъ буго инсанас гӀамал гьабулеб рукъ, барзахияб рукъги, барзахалда бугеб рукъ, барзахалда бугеб рукъ буго хабада букӀунеб рукъ, гьебги буго мун чӀолеб рукъ, ай, жану чӀун вукӀуна мун гӀамалги гьабичӀого, гӀамалалъухъ жазаги кьечӀого, ай, алжаналъ или жужахӀалъуве мунги ккезавечӀого, лъабабилеб рукъги буго ахираталда букӀунеб рукъ, ахираталда уже дуе жазаги гьабула, гьаб дуниялалда дуца гьабунщинаб жоялъе, или алжаналде, или жужахӀалде жаниве мунги лъугьуна. والمنكر ونكير, Мункар-Накирасде нилъеца иманги лъела. Ай Мункарги Накирги гьединаб къагӀидалда гьев кӀиясулго цӀарги бачӀана аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда бицараб куцалда, хӀатта гьезул сифатцин бачӀана хӀадисалда чӀегӀерал, кахӀилалила абун, хӀатта ГӀумар асхӀабиде радияллагьу гӀанхуасдаги абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас: «Ле, ГӀумар, кин дила мун вукӀинев, хабалъе духъе вачӀараб мехалъ кӀиго малаик, Мункарги Накирги, дуца щиб жаваб дила гьезие кьелеб?» ГӀумар асхӀабица радияллагьу гӀанхуас абула: «Дун дирго гьаб гӀакълуялда вукӀине вугищ гьенивейла?» Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, вугела абула. Гьебмехалъ ГӀумар бин Хаттабица абула: «Дица гьезие жаваб кьелила цинги». Гьев кӀиявго малаикас гьесие кьезе буго лъабго суал. Гьаб лъабго суалалда киналниги гӀалимзабазул ижмагӀ буго, но цо-цо гӀалимзабаца цо кӀиго тӀадеги жубала буго, а так хӀадисалда бачӀарал лъабго буго: «Дур БетӀергьан щив, дур дин щиб, дур авараг щивела?» абун, гьеб лъабабго суал букӀине буго гьев инсанасе. Гьеб хабалъ кьолеб гӀазабги рагӀине вуго кинабниги жоялда, гӀадамадаги шайтӀабадаги хутӀизегӀан. Хадуб имам Барбагьарияс абула буго: «والإيمان», иманги лъезе ккола нилъеца, «بالحوض», хӀавзалде, رسول الله صلى الله عليه وسلم аварагасул, «ولكل نبي حوض», кинавниги аварагасе хӀавзги буго, «إلا صالح النبي», салихӀ аварагасе хутӀизегӀан, «فإن حوضه ضرع ناقته», хӀалъунго гьесул хӀавз буго гьесие мугӀжизалъун кьун букӀараб вараниялъул моцӀалдасан. Ай, гьаб бакӀалда цоги агьлу-суннат иман лъезе кколеб жо буго, хӀавз букӀин щивав аварагасе. Гьаниб абула буго имаму Барбагьарияс, салихӀ аварагасе букӀине гьечӀела хӀавз, салихӀ аварагасе хӀавзлъун букӀине бугела, гьесие мугӀжизалъун кьун букӀараб вараниялъул моцӀалдасан бачӀунеб рахьлъи. Гьаб бакӀалда имам Барбагьариясул, Барбагьари гьаб бакӀалда гьасул гъалатӀ бугела абула буго имамзабаца гьаб бакӀалда, щай гуронани салихӀ аварагасул букӀине гьечӀела хӀавдела абураб хӀадис, гьеб буго аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде, гьереси бицараб хӀадис. Амма сахӀихӀаб хӀадисалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, щивав аварагасе букӀине бугела хӀавд. Гьелцингиги щивав аварагасе букӀине буго хӀавд, бищунго кӀудияб хӀавдги букӀине буго нилъер аварагасе, гӀалайгьиссалату вассаламасе, гьеб хӀавдалъул кинабниги рахъги букӀине буго цоцазда релълъараб, цоцазда барщадаб, гьеб хӀавдалда букӀине буго гӀазухъа гьаб лъимги, мискалдасан жиб гьугӀинаб лъикӀабги, гьелъул кружкабиги рукӀине руго зодир ругел цӀваби гӀадин гӀемераб, хӀалъунго гьениб лъим гьекъарав, гьениса лъим гьекъарав чиги киданиги къечезе гьечӀела абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда. Амма аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, гьеб хӀадисалдаса нахъе чӀвазе руго цо-цо гӀадамал. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго: «ХӀавзалде рачӀине ругела дир уммат, хадур гьенисан гьел нахъе чӀвазе ругела малаикзабаца». Гьебмехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абизе буго: «Дир уммат, дир уммат». Гьебмехалъ малаикзабаца абула аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда: «Гьел дур умматалдасан гьечӀо, хӀалъунго гьез хисизеги хисана, дур дин мун хун хадусала». Гьаб хӀадисалда гӀалимзабазул кӀиго мнение буго, тӀоцебесеб мнениялда гӀалимзабаца абула буго, гьеб хӀадисалдаса мурад ругела, дол асхӀабзаби аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде, иман лъун рукӀарал, хадур диналдасан ратӀалъарал, ай кафурлъарал. Цоги хӀадисалда гӀалимзабаца абула буго, гьаб хӀадисалъ тӀоритӀел гьабула буго, бидгӀачагӀаца хӀавзалдасан лъим гьекъезе гьечӀолъиялде, щай гуронани дол малаикзабаца абула буго, мун ун хадусала, мун хун хадусала гьез хисанила дур дин. Гьаниб бачӀина буго, дуца щибха абилеб долда цебе бугеб рагӀиялде? Доба цебе бугеб рагӀиялде абула буго, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, гьел лъазе ругела. Гьел кинаб къагӀидалда лъазе ругела? Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, цоги хӀадисалда баян гьабула буго, асхӀабзабаца цӀехараб мехалъ аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, дуда дурго уммат кин лъазе ругел, махӀшаралъул ракьалда чӀун ругеб мехалъ, дора Адам аварагасдасан бахъараб дуниял фаналъизегӀан рукӀаралщинал умматалги рукӀаго. Гьебмехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абизе буго, какие чуриялъул асаралдалъун лъазе ругела дида дирго уммат гьенир. Ай гьединаб къагӀидаялда лъала аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, доб хӀавзалде рачӀина рукӀарал доб бидгӀа гьабурал гӀадамал, малаикзабаца дол бидгӀа гьабурал гӀадамал доб хӀавзалдаса нахъеги хъамула, гьединаб къагӀидалда магӀна гьабула буго, бидгӀа гьабулел гӀадамал хӀавзалдасан лъим гьекъезе риччаларила абурал гӀалимзабаца гьеб хӀадисалъул шархӀ. Гьелцинги гьаниб бачӀараб кинабниги жоялда нилъеца иманги лъела, хадуб гьаб бакӀалда СалихӀ аварагасул хӀавз букӀунарила абураб хӀадисги гьересияб хӀадис буго, гьелцингиги нилъеца сахӀихӀаб хӀадисалда иманги лъела, ай кинавниги аварагасе букӀуна хӀавз, СалихӀ аварагасеги, хутӀарал киналниги аварагзабазеги. والحمد لله رب العالمين.